אונז האלט מיר דא פרק ט' פסוק ב', איז אונז האבן געזען די לעצטע פאר טעג די תפילה וואס שלמה המלך האט געדאווענט ביי די חנוכת הבית פון די בית המקדש, און מען האט מאריך געווען אין די uniqueness פון די תפילה, וואס די תפילה זאגט יא, וואס די תפילה זאגט נישט, די די obvious omissions פון די תפילה, און די דגוש וואס שלמה המלך לייגט אויף די קאנצעפט פון תפילה, און אז די בית המקדש איז בעצם די מקום פון די ברית פון די אייבערשטער מיט די אידן, און שלמה המלך'ס תפילה איז להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום צו הערן די תפילות פון די אידן. נו, האט די אייבערשטער אנגענומען די תפילה? איז שלמה המלך וירא ה' על שלמה שנית כאשר נראה לו בגבעון. אנהייב ספר מלכים האבן אונז געזען, כ'מיין פרק ג' האבן אונז געזען אז אז שלמה המלך געהאט א נבואה אז די אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אים אין גבעון. איז דא האט ער אויך געהאט א נבואה, ויאמר אליו, ויאמר ה' אליו, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך, כ'האב געהערט דיין תפילה, כ'האב געהערט און כ'האב מקבל געווען דיין תפילה און דיין תחינה אשר התחננת לפני, וואס דו האסט דיך אזוי געבעטן ביי מיר, הקדשתי און כ'האב דיך, און זאלסט וויסן אזוי, הקדשתי את הבית הזה אשר בנית לשום שמי שם עד עולם. די ערשטע זאך איז אזוי, זאלסט וויסן, דו האסט דאך געזען אוודאי אז די הויז וואס דו האסט געבויט, דו האסט געזאגט הנה שמים ושמי שמים לא יכלכלוך, אף כי הבית הזה אשר בניתי, האסט דיך אזוי געוואונדערט, ווי קען זיין אז די אייבערשטער וואס די גאנצע הימל און ערד קען נישט אננעמען זיין כבוד, ווי קען זיין ער זאל שורה זיין, משרה זיין זיין שכינה אין א בית גשמי, זאלסטו וויסן די ערשטע זאך איז איך האב מקדש געווען די בית אשר בנית וואס דו האסט געבויט, איך האב מקדש געווען, איך האב, איך, איך בין, דאס איז די מקום אשר יבחר השם, און איך האב, איך האב עס מקדש געווען. און דאס וואס דו האסט געבעטן, והיו עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום, והיו עיני ולבי שם כל הימים. איך האב אנגענומען דיין תפילה, איך האב אנגענומען, איך האב געהערט דיין תפילה וואס דו האסט דיך געבעטן און איך זאג דיך אז איך בין מסכים, און דאס טאקע גייט זיין די בית המקדש, די בית המקדש גייט זיין א אפענע channel, א אפענע טיר, א אפענע פלאץ ווי יעדע איד קען קומען זיך אויסוויינען, זיך אויסבעטן, און בעצם דא א דגוש כל הימים, כל הימים איז דא א געוויסע משמעות, חזל דרש'נען, רשי ברענגט עס, אז כל הימים מיינט אפילו נאך די חורבן בית המקדש אויך, אז דאס איז א פלאץ ווי א איד קען קומען און ער רעדט מיט די אייבערשטער און די שכינה איז דארט און מעולם לא זזה שכינה מכותל מערבי של בית המקדש, דאס מיינט אז דארט איז דא א אפענע, א אפענע, והיה, עס איז מורא'דיג ווייל די אייבערשטער האט געזאגט, שלמה המלך האט געבעטן להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה, די אייבערשטער לייגט צו לבי אויך, פשט איז אז. ס'איז נישט נאר אז כ'וועל זען, נישט נאר כ'וועל קוקן, ליבי וועט אויך דארט זיין. איך וועל מיטפילן, איך וועל מיט, איך וועל מיט זיין מיט יעדע איד וואס וועט קומען, און דאס איז, און די אייבערשטער בעצם מיט דעם האט אנגענומען שלמה המלך'ס תפילה, און האט אנגענומען שלמה המלך'ס נייע מהלך אויף די בית המקדש אין general. ועתה, אם תלך לפני כאשר הלך דוד אביך בתום, וואס? אז וואס? איז ער האט אים געזאגט מער ווי איינמאל. ער האט אים געזאגט אינמיטן בויען די בית המקדש און מען צוריק מישן, די אייבערשטער האט, די נביא האט interrupted די בויען די בית המקדש אינמיטן פרק ז', פסוק י א. so שלמה המלך איז מורא'דיג excited, ער געבויט דעם בית המקדש, מורא'דיג. שטייט דארט אינמיטן ויהי דבר ה' אל שלמה לאמר הבית אשר אתה בונה. ווי דו האלטסט אינמיטן יעצט בויען איז אם תלך בחוקותי ואת משפטי תעשה ושמרת את כל מצותי ללכת בהם והקימותי את דברי אתך אשר דברתי אל דוד אביך ושכנתי בתוך בני ישראל ולא אעזוב את בני ישראל אויב אויב עסטו דאס איז פרק פרק ו' פסוק י א און די אייבערשטער זאגט פאר שלמה המלך אויב וועלן אידן מקיים זיין די מצוות גיי איך קומען שורה זיין כ'גיי משרה זיין מיין שכינה כ'גיי נישט אפלאזן כלל ישראל יעצט דא האלט מען שוין נאכן בויען, דא האלט מען שוין נאכדעם וואס די אייבערשטער האט משרה געווען זיין שכינה, יעצט דא למעשה די אייבערשטער שטעלט אוועק א מורא'דיגע מורא'דיגע נקודה, און דאס איז unfortunately וואס גייט ברענגען צו די חורבן בית המקדש eventually, אבער די אייבערשטער זאגט עס פאראויס, און די אייבערשטער זאגט רעד דיך נישט איין אז דאס איז א open check, רעד דיך נישט איין אז דא איך בין דא געקומען, and now you're taking for granted אז עס איז דא השראת השכינה, נעם עס נישט פאר granted, ווייל די טאג וואס מען גייט דא קומען און מען גייט מען גייט עס נעמען פאר granted, און מען גייט זיך פארלאזן, אה, די אייבערשטער וועט דא anyway, און וואס וועט זיין אז איך וועל זינדיגן, איך וועל ברענגען א קרבן, עס וועט זיין גוט, די טאג וואס דאס גייט טון, איך טרעי, איך פוץ אפ פון שטח, איך דארף דאס נישט האבן, און נישט נאר דעם, מען זעט ס'דא נביאות וואס, בעיקר ירמי' הנביא, מורא'דיג שארף וועגן די נקודה, אבער לאמיר ליינען ערשט וואס די אייבערשטער זאגט דא, זאגט די אייבערשטער אזוי. ועתה, און דו, אם תלך לפני כאשר הלך דוד אביך, די ערשטע זאך איז דו דארפסט וויסן, דו דארפסט וויסן אז דאס, למעשה, מיט דעם וואס שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש זענען נתגלה געווארן צוויי זאכן, די סיי די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט דוד פריוואט, איז סיי די ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט כלל ישראל, ס'איז בעצם צוויי ברית'ס וואס די אייבערשטער האט געמאכט, צוויי commitments מצד די אייבערשטער, איינס איז אז ער אז ער האט יעצט evidently אוועקגעשטעלט פאר דוד א בית, וואס דער בית גייט שטיין לעולם, על כסא לא ישב זרעו לחרם את כבודו, און finished, ולא אסיר חסדו מעמו כאשר הסירותי מעם שאול, דאס איז די ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט דוד אז ער איז די מלך, און די אייבערשטער האט בוחר געווען דוד, און by extension ירושלים, און די אייבערשטער האט בוחר געווען דוד אז ער זאל זיין די מלך ישראל לעולם, ער זאל זיצן אויף כסא השם, און זיצן אויף כסא ישראל. און שלמה המלך אלס א הקדמה פאר זיין תפילה פאר די בית המקדש האט acknowledged אז דאס איז די ערשטע זאך וואס מען זעט דא, און די אייבערשטער acknowledged דאס אויך ערשט. די צווייטע זאך איז אז מיט דעם וואס די אייבערשטער האט געלאזט שלמה המלך בויען און די אייבערשטער האט משרה געווען די שכינה דארט, איז אז די אייבערשטער קומט דא רוען מיט כלל ישראל. זאגט די אייבערשטער ביידע פון די זאכן don't take for granted, ווייל די טאג וואס דו גייסט יא, גייט נישט טויגן. ועתה אם תלך לפני כאשר הלך דוד אביך, די סיבה וואס איך האב ליב דוד, איז וועגן דוד איז געווען, איז געגאנגען לפני בתום לבב, וביושר, ער איז געווען גלייך און מיט א ריינע הארץ, א גאנצע הארץ, תמים תהיה עם השם אלקיך, וביושר, לעשות ככל אשר ציוויתיך, דאס טון אלץ איך הייס, חוקי ומשפטי תשמור, עס האלטן מיינע חוקים און משפטים, עס האלטן די תורה, דעמאלטס והקימותי את כסא ממלכתך על ישראל לעולם, איך וועל אוועקשטעלן דיין כסא, איך וועל אוועקשטעלן דיין מלכות, דיין lineage, דיין דיין monarchy וועל איך אוועקשטעלן, לאמור, לא יכרת לך איש מעל כסא ישראל, דיינע אייניקלעך וועלן אלע זיין קעניגן, לא יכרת לך איש, מען וועט נישט אוועקנעמען פון דיך. אבער אם שוב תשובון אתם, אויב דו מיט דיינע קינדער, ובניכם, און די קינדער פון כלל ישראל מאחרי, ולא תשמרו מצותי וחוקותי אשר נתתי לפניכם, והלכתם ועבדתם אלהים אחרים והשתחוויתם להם, והכרתי את ישראל מעל, יעצט איך דארף נישט זאגן בכלל אז דו וועסט ווערן אויס קעניג, ס'איז פשוט, דאס איז בכלל אין אתה שומע אליו, אבער וואס וועט זיין מיט כלל ישראל איז והכרתי את ישראל מעל פני האדמה אשר נתתי להם, ואת הבית אשר הקדשתי לשמי, וואס כ'האב יעצט דא מקדש געווען, אשלח מעל פניך זאל אוועקשיקן, כאילו איך וועל עס אוועקווארפן. והיו ישראל למשל ולשנינה בכל העמים. און די גאנצע וועלט וועט רעש'ן מיט נוצן די אידן אלס א cautionary tale. זיי זענען למשל ולשנינה מיינט, למשל מיינט א saying, א one liner הייסט א משל, משלי שלמה בן דוד מיינט נישט א משל מיט א נמשל, ס'מיינט א משל מיינט א saying, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, בקיצור נאך טויזענט משלים איז דא פאר דעם, אבער א משל מיינט א one liner, לשנינה מיינט אזוי ווי ושננתם ושננתם לבניך ודיברתם בם, ס'מיינט אז איבערזאגן, אז basically מיט מיט רעדן פון כלל ישראל וועט זיין די מקווה נייעס אין די גאנצע וועלט, מ'וועט רעדן דערפון, יעדער וועט רעש'ן, יעדער וועט רעדן, אז ווי קען זיין אז אז אזא פאלק וואס האט געהאט אזא כבוד מיט אזא מלכות, אזוי ווי מיר זעהן אין די צווייטע האלב פון די פרק, די די כבוד וואס שלמה המלך'ס מלוכה איז אנגעקומען צו, און ווי ווייט זיי וועלן פאלן, און אזוי טאקע שטייט אין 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 איכה, דאס דאס איז מיינט איכה, דאס איז בעצם וואס איכה, די גאנצע tone פון איכה איז, איכה איז דאס געשען, איכה מיינט ווי אזוי, יא ווי אזוי, איז איכה ישבה בדד עיר רבתי ים, איכה ישבה בדד עיר רבתי ים היתה הא? אוי כאלמנה, יא וואס איז די די אז ווי קען זיין אז די גרויסע שיינע חשובע שטאט איז געווארן אזוי, און דאס ווארענט די אייבערשטער יעצט ביי די בנין בית המקדש, meaning עטס בויטס א בית המקדש עטס זענטס happy ענק האבן געברענגט 130 טויזענט, 140, 150, הונדערט, 142 טויזענט קרבנות האבן ענק געברענגט אויף די ערשטע טאג וואס מען האט געמאכט די בנין בית המקדש, ס'איז געווען דארט, ס'האט זיך געגאסן, מ'האט געמאכט אזוי מורא'דיג, ס'דא גאלד, זילבער, ס'האט גענומען דרייצן יאר צו בויען די בית המלך מיט די בית המקדש, פארשטייט זיך ביידע קומען צוזאמען, אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט ביז יעצט, בית דוד מיט בית השם גייען צוזאמען, ווייל ס'איז נישט דא קיין בית השם אן דעם וואס זאל זיין א בית דוד וואס represent עס, איז די צוויי זאכן זענען connected פון אנהייב ביזן סוף, די צוויי זאכן, פון ווען דוד המלך וויל בויען א בית המקדש, ביז בפועל ממש בויען א בית המקדש, איז די בית המלך מיט די בית השם גייען צוזאמען האנט אין האנט, ווייל די function פון בית דוד איז צו represent ן אייבערשטער אויף דער וועלט, און די בית המקדש קענען נאר זיי בויען ווייל זיי זענען די אייבערשטער'ס representatives, און אזוי ווי מען האט שוין געשמועסט אז די אייבערשטער'ס שכינה אויף דער וועלט represent כלל ישראל'ס situation, ווען כלל ישראל איז אין ארץ ישראל, איז די אייבערשטער אין ארץ ישראל, ווען כלל ישראל איז איז אין די מדבר איז די אייבערשטער אין א משכן אין די מדבר, ווען כלל ישראל איז אין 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 מיט בית דוד אין ירושלים איז דא א בית המקדש א פארטיגע בית עולמים. על כל פנים איז דא אויך גייען די צוויי זאכן צוזאמען, איז וועגן דעם זאגט די אייבערשטער אזוי, דו וועסט זיין וואויל, דיינע קינדער וועלן זיין וואויל, וועט זיין גוט, און איך וועל בלייבן מיט די בית המקדש און זיין מורא'דיג, אבער אויב נישט, והבית הזה יהיה עליון, דיינע, די בית יעצט וואס איז עליון, וואס איז עליון יעצט, איז יהיה, meaning אזוי, והבית הזה עליון, די בית וואס איז יעצט עליון, יהיה. את כל עובר עליו ישם בשרק, מ'וועט שרייען, מ'וועט זיך וואונדערן, מ'וועט נשתומם ווערן, ואמרו על מה עשה השם ככה לארץ הזאת ולבית הזה, ווי קען זיין, וואס האט דער גאט, יא, מיינען אפילו דער גוי, ווען ער קומט צו די בית השם רופט ער אים ביי די שם השם, יא, על מה עשה השם, ווי קען דער גאט וואס האט געוואוינט אין דער הויז, ווי האט ער געקענט צולאזן אז מ'זאל אזוי טון צו זיין בית? ואמרו, און וואס וואס וועלן זיי זאגן פאר זיך, יא, הוא מוסיף והוא מפרק, זיי האבן געפרעגט די קשיא, זיי ענטפערן גלייך אליין, אה, על אשר עזבו את השם אלהיהם, אשר הוציא ממצרים, מארץ מצרים, והחזיקו באלהים אחרים, והשתחוו להם ויעבדום, על כן יהא השם עליהם את כל הרעה הזאת. און דאס מיין איך יעדער איינער גייט פארשטיין אז דער בית המקדש, אין אנדערע ווערטער, וואס איז beautiful דא איז, בעצם דא ענדיגט מען די סוגיא פון די בית המקדש, אבער ווען אונז האבן געזען ווען מ'האט די גאנצע טאראראם ווי מ'האט מחנך געווען די בית המקדש האט זיך אנגעהויבן מיט די ארון ברית השם, די ארון ברית השם וואס אין בארון רק שני לוחות אבנים אשר כרת השם עם בני ישראל ביציאת מצרים, דאס איז די ברית און די ברית איז די מהות פון די בית המקדש, די רגע וואס כלל ישראל הערט אויף צו היטן די ברית איז די גאנצע בית irrelevant, און די אייבערשטער זאגט איך וויל עס נישט, ווייל ס'גייט נאר cause ן problems, ס'דא א זייער א painful נבואה, אבער זייער א beautiful נבואה אין ישעיה פרק אין ירמיה פרק ז', וואס דארט בעצם ער ברענגט ארויס ער איז שוין אויף די אנדערע זייט, יא ער איז 400 plus יאר שפעטער, דא רעדט מען פון בויען די בית המקדש, די חנוכת הבית, דאס איז די immediate aftermath פון די חנוכת הבית, דאס איז 400 יאר שפעטער און change, וואס ירמי' הנביא איז אין די בית המקדש און ער גיבט אונז א report און ער זאגט אזוי, ירמי' פרק ז', איז הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת השם לאמור. די אייבערשטער זאגט אים, עמוד בשער בית השם, שטיי אין די שער בית השם, וקראת שם את הדבר הזה, און דו זאלסט זאגן אזוי, ואמרת, שמעו דבר השם כל יהודה הבאים בשערים האלה, להשתחוות להשם, זאל יעדער, אלע אידן פון יהודה, וואס קומען זיך בוקן דא אין די בית השם זאלן הערן וואס איך האב צו זאגן, כה אמר השם צבאות, אלהי ישראל, היטיבו דרכיכם במעלליכם ואשכנה אתכם במקום הזה, אז עטס עס בעסער ווערן, עטס עס טון וואס עטס דארפטס, על איך ווייטער רוען אין די פלאץ. אל תבטחו לכם על דוברי השקר לאמור, הערטס נישט אויס די ליגענערס וואס זאגן, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. וואס זיי זאגן א גאנצן טאג היכל השם, היכל השם, היכל השם, זיי זענען busy רעדן פון די בית המקדש א גאנצן טאג. די מענטשן וואס זענען וואס obsess ן איבער די היכל השם, meaning ער זאגט עס דריי מאל, דריי מאל, meaning ווען מ'זאגט צוויי מאל איז מען עפעס מדגיש, מ'זאגט דריי מאל רעדט מען ממש פון obsession, היכל השם, היכל השם, היכל השם איינמאל, די מענטשן וואס זענען א שטיק היכל השם, bumper stickers, היכל השם, זיי זייער גאנצע מציאות איז די אז זיי זענען בית המקדש מענטשן, זאגט ער די מענטשן זענען די ארגסטע, ווייל זיי מאכן חרוב די גאנצע זאך וועגן זיי focus ן אויף די בית המקדש, זיי focus ן נישט אויף היטיבו דרכיכם, זיי פארשטייען נישט אז די נביא זאגט דארט ווייטער, כי אם היטב תיטיבו את דרכיכם את תשובה תנו את מעלליכם ומצא תעשו משפט, בין איש ובין רעהו, גר ויתום ואלמנה לא תעשוקו מ'וועט נישט גנב'נען פון די ארעמע, פון די יתומים, פון די גרים, ודם נקי אל תשפכו במקום הזה מ'וועט נישט גיסן קיין בלוט, ואחרי אלהים אחרים לא תלכו נישט דינען קיין עבודה זרה לרע לכם ביז דעמאלטס ושכנתי אתכם במקום הזה, על איך דא רוען אפילו מ'האט שוין איבערגעצויגן די שטריק פאר 400 יאר, אבער איך בין דא צו בלייבן, ובארץ אשר נתתי לאבותיכם מן העולם עד עולם. הנה אתכם, אבער בעודכם עולליכם על דברי השקר לבלתי הועיל, ענק גנב'נען, ענק טוען הגנוב ורצוח ונאף ישוב לשקר, מען גנב'עט, מען רצח'עט, מען איז מנאף, מען שווערט פאלש, וקטע לבעל, מען דינט עבודה זרה, ולכך נאמר לכם אשר לא ידעתם, ובאתם, און נאכדעם וואס טוט עס נאכדעם, נאך ענק טוען די אלע השחתות וואס טוען, ובאתם ועמדתם לפני בבית הזה אשר נקרא שמי עליו, ואמרתם נצלני, און עטס זאגטס, אונז זעמיר גוט, אונז זעמיר דא געקומען, מען האט גע swipe ט די card, מען איז געפארן צום רעבען אויף ראש השנה, און אונז זעמיר גוט, היכל השם היכל השם היכל השם המה. און meaning עטס גנב'עטס, עטס טוטס אפ די ערגסטע עבירות, און מ'קומט אין בית המקדש, און און אשר נקרא שמי עליו, דאס איז מיין, ס'איז מיין reputation, ס'איז מיין, ס'איז מיין, ס'איז מיין בית, עטס קומטס צו מיך אינדערהיים צו cover ן פאר דיינע עבירות? ואמרתם נצלני למען עשות את כל דאס enable ט ענק צו טון אלע תאוות. בעצם די בית המקדש האט, וואס ער זאגט דא איז, ס'איז נישט פשט אז די אידן וועלן זינדיגן און ס'וועט זיין א בית המקדש. ס'איז אז די בית המקדש גייט enable ען די אידן צו טון עבירות, ווייל די בית המקדש גייט געבן די מענטשן, די היכל השם היכל השם היכל השם המה מענטשן, די illusion אז מען קען זיין א גוטע איד, מען קען פארן צום רעבין, מען קען swipe ן די card, מען ברענגט א קרבן יום טוב א גרויסע אקס מיט די גאנצע משפחה, און מען גייט צוריק אין שטאט און מען טוט זיך אפ די גרעסטע עבירות און מען גנב'עט פון די יתום, און מען זעצט אן יענעם און מען דינט עבודה זרה. וואס וואס enable ט מענטשן צו טון דאס? די stability און די fact אז ס'איז דא א שכינה, ס'איז דא א בית השם השמי אשר נקרא שמו, זאגט די אייבערשטער נע נע נע. I'm not gonna stand for this. המערת פריצים היה הבית הזה? ס'איז עפעס געווארן א cave פון גנבים וואס באהאלטן זיך דא? אשר נקרא שמי עליו בעיניכם? דאס דאס אזוי קוקן ענק אן די בית המקדש? נו, גם אנכי הנה ראיתי. כ'האב געזען. און נאכדעם זאגט ער, אויב דו מיינסט אז ס'גייט דא, נו, לכו נא המקום אשר בשילה, גייטס קיין שילה, אשר שכנתי שמי שם לראשונה, דארט איז געווען די ערשטע פלאץ וואו איך האב משרה געווען מיין שכינה. וראו את אשר עשיתי לו, מפני רוע עם ישראל, גיי קוק. קוק וואס איז דא דארט היינט. נו, וואס איז דא דארט היינט? בקיצור. דא שטייט די ערשטע די איינציגסטע מאל אז השילוח חרוב. השילוח חרוב געווארן, יא, אין תהלים שטייט עס אויך, אבער דא שטייט עס דאס. בקיצור, און ער זאגט אז, בקיצור, ס'איז ממש א פעסטע תפילה, א פעסטע נביאה דא. אבער על כל פנים, די נביאה איז די flip side פון די נביאה. דא זאגט די אייבערשטער פאר שלמה הער מיך אויס, די גאנצע בית המקדש איז beautiful, כל הכבוד, gorgeous, גאלד, זילבער, צען מנורות, צען שולחנות, צען מזבחות, צען כירים, צען מכונות, ארון, כרובים, ס'איז צען מאל אזוי גרויס ווי די משכן, מבהיל על הרעיון. די גאנצע מעשה איז דא פאר איין סיבה, פאר די ארון וואס איז א ברית צווישן אייבערשטן מיט די אידן. די רגע דאס exist נישט, גיי איך אוועק און השליך משמים ארץ, ווי די אייבערשטער זאגט דא, איך גיי עס משלח זיין מפני. און דאס איז א מורא'דיגע זאך און unfortunately די message האט כלל ישראל קיינמאל נישט עכט עכט meaning דאס איז געווען א struggle דורכאויס די גאנצע תקופת הנביאה, פארשטייט זיך ס'איז נישט אייביג געווען א מערת פריצים, ס'איז געווארן לכאורה gradually ערגער און ערגער, אבער די אייבערשטער זאגט דא don't take it for granted, focus אויף די inside, focus אויף די זאכן וואס זענען וויכטיג, treat א צווייטע איד מיט dignity, טשעפע נישט קיין צווייטע מענטש, דין נישט קיין עבודה זרה, די די basics פון אידישקייט, דאס איז די base פון אידישקייט, די די ברית, די גרויסע הויז basically, די idea איז, יא basically די שווער בויט א גרויסע ריזיגע הויז פאר די פאר די חתן כלה, פופציג טויזנט square feet, א פאלאץ, ער נעמט זיי אריין און זאגט הער מיך אויס, די איינציגסטע סיבה וואס איך בוי ענק די הויז איז ווייל ענק האבן, דו ביסט חתונה געהאט מיט מיין טאכטער, גייסט מאכן יום טוב און דו גייסט איר נישט גוט treat ן, וועסט אריינברענגען כל מיני כ'ווייס נישט וואס און דא איז finish, דו מיט די הויז מיט די גאנצע זאך פארברענט די גאנצע זאך. דאס איז בעצם וואס די אייבערשטער זאגט, די גאנצע idea דא איז די ברית, און אויב מ'איז מבטל די ברית איז נישטא גארנישט. אבער, לאמיר ענדיגן כאטש מיט א positive note, והיה עיני ולבי שם כל הימים. אז סוף כל סוף דער אייבערשטער האט מקבל געווען שלמה המלך'ס תפילה, יא, ס'איז א תפילה וואס שלמה המלך האט געקניט, ער איז יא געווען אויף די קניען פאר פערציג פסוקים מיט די הענט לשמים, און ער האט גערעדט און געוויינט און זיך געבעטן ביי די אייבערשטער אז אין יעדע מצב וואס די אידן גייען אמאל אנקומען, זיבן אנדערע מיני מצבים וואס אידן קענען אנקומען, וואס איז גלות און און agricultural problems און פארלירן מלחמות, whatever איז אז די אייבערשטער זאל זיין אפן צו די ארץ, צו די עיר, צו די בית, אנצונעמען אז עס זאל זיין עיני עיני השם זאלן דארט זיין, און די אייבערשטער האט עס אנגענומען עד כדי כך אז עיני ולבי זאל זיין שם כל הימים און כל הימים עד היום הזה. נו, פיין, איז ויהי מקצה מקצה עשרים שנה, יעצט fast forward נאך צוואנ נישט. כל הימים מיינט נישט אז נאר ווען די בית המקדש שטייט על פי פשט קען זיין אז יא. איך קען באשטיין צו לערנען ווי רשי אז ס'מיינט אפילו גלות, ס'העלפט מיך ארויס יעצט personally so כ'האף אז יא, איך זאג כ'האף אז ס'מיינט דאס. אויב זלמן דאווענט נאך צו די direction פון מזרח ווען זיי זענען אין אמעריקע מיינט אז זיי האלטן אויך אזוי. ויהי מקצה עשרים שנה אשר בנה שלמה את שני הבתים את בית השם ואת בית המלך. צוואנציג יאר לכאורה פון די אנהייב, so דאס מיינט זיבן יאר נאך ער האט געענדיגט נאך די גאנצע מעשה. דאס איז אויב ס'מיינט פון אנהייב, נישט מיינט צוואנציג יאר שפעטער. איז יעצט אזוי, די פסוקים דא שטייען אביסל שווער געשריבן. איז חירם מלך צור נסה את שלמה בעצי ארזים בעצי ברושים בזהב לכל חפצו. איז אזוי, ס'גייט אויף פריער. די שני הבתים אשר בית השם ובית בית מלך וואס דעמאלטס חירם מלך צור נסה את שלמה בעצי ארזים בעצי ברושים ובזהב לכל חפצו, וואס ער האט אים supplied מיט אלע מיני ביימער און מיט גאלד אזוי ווי אונז האבן געזען אין אנהייב אין פרק ו'. יעצט איז געקומען payday, איז שלמה אלס payment האט אים געגעבן אז יתן המלך שלמה לחירם עשרים עיר בארץ הגליל. so יעצט. ווען איז דאס געווען? דאס איז געווען. יא, meaning אזוי, צו בויען האט ער supplied שלמה מיט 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 האלץ און מיט ארבעטארערס און מיט אלע גוטע זאכן, מיט גאלד, דא ווערט נתברר מיט גאלד אויך. איז יעצט איז געקומען די payday און ממילא שלמה המלך האט יעצט אים געגעבן צוואנציג שטעט, ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין די צוואנציג שטעט, מ'געבט נישט אוועק קיין קיין שטחים אין ארץ ישראל פאר גארנישט, וואס? ערשטנס יעדע allegiance דארף גיין צוויי וועגן, יא? אונז זעמיר דאך friends, ונתנו גייט אהין און צוריק, so ס'איז געווען א געוויסע הסכם אז שלמה גייט זיי געבן צו עסן דארט, וואס? אה, איז שטעט איז זייער שווער, איז איז שווער, אין דברי הימים שטייט בעצם אז חירם האט געגעבן פאר שלמה שטעט, ס'זעט אויס זיי האבן גע swap ט שטעט, ס'זעט אויס ס'איז געווען דא עפעס א הסכם. חירם? ווער? יא, וואס הייסט געבן שטעט? למעשה מ'וועט זעהן, ס'איז נישט געשעהן, ווייל חירם האט נישט ליב געהאט, שלמה זעהט זיך אויס האט אים געגעבן ביליגע סחורה, ויצא חירם מצור לראות את הדברים אשר נתן לו שלמה ולא ישרו בעיניו, האט נישט ליב געהאט, ויאמר מה הרב אשר נתת לי אחי, יא ער רופט אים אחי, meaning ער איז גוט מיט אים, אבער זאגט אים וואס די מעשה געבסט מיך אזעלכע שטעט, ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה, און ער האט עס גערופן ארץ כבול, וואס מיינט ארץ כבול? נישט קלאר אינגאנצן, אבער רש"י ס'מיינט אין marshland אזעלכע וואס מ'קען נישט בויען, איך האב געזעהן איינער ברענגן אז אין. ancient Sumerian מיין איך מיינט עס נישט גוט, עס מיינט שלעכט. על כל פנים, ער האט נישט ליב געהאט, אבער וישלח חירם למלך מאה ועשרים ככר זהב. איז יעצט ס'איז אביסל counter intuitive, יא? so ס'קען זיין אז מ'דארף ליינען וישלח מלך וישלח לחירם המלך, אפשר האב איך געזען איינער וויל זאגן כאילו אז שלמה האט געזען okay דו ביסט נישט okay מיט דעם, וועל איך דיך שיקן גאלד, אבער פשוט פשט אין די פסוק ליינט עס נישט אזוי, איז again, ס'קען אויך מיינען אז ס'גייט ארויף אויף פריער און אז חירם האט געהאט originally געשיקט, דו ווילסט וויסן פארוואס שלמה געבט אים אוועק אזויפיל שטעט איז ווייל ער האט originally געשיקט אזויפיל גאלד, דאס איז מסתמא א אנדערע פשט, וזה דבר המס אשר העלה המלך שלמה לבנות את בית השם ואת ביתו ואת המilo ואת חומת ירושלים ואת חצר ואת מגידו ואת גזר. און דאס איז די taxes, יעצט יעצט גייען מיר רעדן פשוט פון שלמה'ס ריזיגע building project וואס ער האט געבויט, און שלמה האט געבויט איז די מס וואס ער האט וואס ער האט גענומען, רעדט מען דא פון ארבעטארעס נישט פון געלט, ער האט גענומען מען גייט באלד, מען גייט באלד רעדן, אבער די פסוקים האלטן אין איין אריינהאקן מיט אנדערע זאכן, אבער על כל פנים שלמה האט גענומען צו בויען די בית המלך, די בית השם, די מילוי, די מילוי גייט מען באלד זען וואס דאס איז, חומת ירושלים, ער האט געבויט א חומה אין ירושלים, איז חצר ואת מגידו ואת גזר זענען דריי כנעני שטעט, וואס שלמה basically האט אויפגעבויט אלס אידישע שטעט, איז יעצט ווייטער האקט ער אריין און זאגט דאך אזוי, אז פרעה מלך מצרים עלה, יעצט שלמה און דוד האבן נישט געקענט איבערנעמען די שטעט ווייל ס'איז געווען כנעני שטעט וואס זיי האבן געמאכט שלום מיט, so זיי האבן נישט געקענט breach ן זייער זייער שלום, so אבער פרעה האט דאך נישט קיין שום contract דא, און פרעה איז דאך א מחותן מיט שלמה, איז פרעה געקומען, פרעה מלך מצרים עלה וילכד את גזר וישרפה באש, ניין, וילכד את גזר וישרפה באש ואת הכנעני היושב בעיר הרג, ויתנה און ער געגעבן די שטאט שלוחים לבתו אשת שלמה, ער האט געגעבן די שטאט אלס נדן פאר פאר דו קענסט דא דא אריינקוקן אינעווענדיג ס'וועט דיך נישט שאטן, איז ער האט עס געגעבן נדן פאר זיין פאר שלמה המלך, איז שלמה האט עס גענומען ויבן שלמה את גזר ואת בית חורון תחתון ואת בעלת ואת תדמור במדבר בארץ, דאס איז איבעראל אין ארץ ישראל און אין דרום all the way אין די מדבר און אין אין אינמיטן ארץ ישראל, ואת כל ערי המסכנות אשר היו לשלמה איז אויך געווען שטעט וואס די שטעט האט מען געבויט אזוי ווי ערי מסכנות לפרעה וואס דאס איז געווען שטעט וואס זאלן מאכן צו האלטן די taxes. מען באקומט taxes באקומט מען אין forms פון currency, און אסאך מאל באקומט מען taxes אין די forms פון grain, פון grain יא, איז דער grain האט ער געבויט basically גאנצע שטעט וואס דארט איז געווען headquarters ווי דארט האט מען collected די tax פון די קעניג, basically ער רעדט פון די ריזיגע prosperity וואס שלמה המלך'ס kingdom איז אנגעקומען, צו די extent האט מען געדארפט בויען שטעט פאר tax collection, און מען האט געדארפט בויען אשר היו לשלמה ואת ערי הרכב און שטעט וואס זיי זענען געווען אין טשארדזש פון מאכן די chariots, פון די army, ואת ערי הפרשים און שטעט וואס זיי זענען געווען special פאר די פערדן, ואת חשק שלמה און אלעס וואס ער האט געוואלט אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון ובכל ארץ ממשלתו, איבעראל האט ער געבויט, ווי אזוי האט ער געבויט די אלע שטעט, ער האט געבויט ריזיגע שטעט, ער האט געבויט ירושלים, ער האט געבויט די מילא, ער האט געבויט מגידו, ער האט געבויט גזר, חצור, תדמור, און אלע די שטעט פאר די פרשים, די שטעט פאר די מסכנות, ווי אזוי. לבנון, וואס איז די לבנון? ער האט געהאט שטעט אין לבנון אויך, ער האט געהאט איבעראל, כלל ישראל איז אנגעקומען דעמאלטס, דוד המלך האט מרחיב געווען די kingdom אזוי ווייט, אז זיי האבן געהאט איבעראל, און איבעראל ווי ער האט געוואלט, וואס איז געווען די מס, וויאזוי האט ער עס געבויט, מיט א מיט א work force, איז כל העם הנותר בני האמורי החתי הפריזי החוי היבוסי אשר לא מבני ישראל המה, אלע גוים וואס זענען איבערגעבליבן פון די ז' עממין פון די חתי האמורי פריזי והיבוסי אשר לא מבני ישראל המה, איז בניהם אשר נותר אחריהם בארץ אשר לא יכלו בני ישראל להכריתם וואס מען האט נישט געקענט געהארגעט, ויעלם שלמה למס עובד עד היום הזה, די מס וואס מען רעדט דא פון איז נישט א מס פון געלט, ס'איז א מס עובד, ס'איז א מס פון ארבעטארעס, ס'איז basically מען נעמט מענטשן און מען זאגט זיי okay, slave work, basically מען האט זיי גענוצט אלס די slaves, אלע גוים וואס זענען איבערגעבליבן וואס האט מען נישט אויסגעהארגט פון די פון די חיטי און די אמורי און די פריזי און די יבוסי, זיי האט מען גענוצט אלס slaves, און בבני ישראל לא נתן שלמה עבד, און די אידן האבן עבדי הם ולא עבדים לעבדים, איז איז שלמה האט נישט גענוצט אידישע קינדער אלס עבדים, כי הם אנשי המלחמה ועבדיו ושריו ושלישיו ושרי רכבו ופרשיו, זיי האבן די אלע גוטע positions, זיי זענען די generals, זיי זענען די collect די די זיי זענען די אנשי המלחמה, זיי זענען די עבדי המלך, meaning זיי זענען נישט די עבדים, די low level עבדים, זיי זענען עבדיו, זיי זענען די די עבדי המלך, זיי זענען די שרים, די שלישים איז די special forces, זיי זענען די, זיי האבן די אלע גוטע positions, און די גוים, און די גרים, whatever דו קענסט זיי רופן, די גוים, גרים, גרי גר תושב, וואס דו ווילסט קענסטו זיי רופן, על כל פנים זיי זענען לא בבני ישראל המה, אבער די אידן האבן זיי נישט געקענט אויסהרג'נען, זיי האט שלמה גענוצט, און מען האט געמאכט פון זיי א ריזיגע work force, אלה שרי הנצבים אשר על המלאכה לשלמה חמישים וחמש מאות הרודים בעם עושים במלאכה, און ער געהאט 550 מענטשן, וואס ווי די ראשונים זענען מסביר, זיי זענען געווען 550 מענטשן וואס זייער דזשאב איז געווען צו האבן oversight אויף די oversight. און ווייל ס'איז געווען הונדערטער טויזענטער מענטשן וואס האבן געטון די actual ארבעט, so ס'איז געווען הונדערטער טויזענטער מענטשן, נאכדעם איז געווען oversight, און נאכדעם איז געווען 550 מענטשן וואס זייער דזשאב איז געווען די העכסטע level פון oversight, און הרודים על מעוז במלאכה. אך, יעצט. בת פרעה, מ'האקט דא אריין, ווארט יעצט, בת פרעה עלתה מעיר דוד, אל בית אשר בנה לה, און אז בנה את המילוא. שלמה, עס איז געווען א מילוי, א מילוי, עס איז נישט קלאר אינגאנצן וואס דאס איז, ערגעץ אין עיר, דאס איז געווען א פלאץ אינצווישן עיר דוד און ירושלים לכאורה, וואס דארט איז געווען א א valley וואס שלמה המלך האט עס אנגעפילט, וואס נארמאל ווען עס איז דא אין front פון די הויפט שטאט איז דא א א גרויסע valley, איז דאס א מורא'דיגע strategic אויבערהאנט, יא ווייל דו ביסט אויבן און זיי זענען אונטן, שלמה המלך האט אנגעפילט ווייל דארט האט ער געבויט פאר בת פרעה עפעס א פאלאץ אין די מילוי, און מ'וועט זען דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס ירבעם בן נבט ווען ער האט מורד געווען קעגן שלמה, דאס איז געווען פון די זאכן וואס ער האט די מערסטע גענוצט קעגן שלמה המלך זיי דאס געטון, על כל פנים, שלמה המלך האט ארויסגערוקט בת פרעה פון עיר דוד, פארוואס שטייט אין דברי הימים, ווייל די ארון איז געווען אין עיר דוד און ס'קומט נישט אז בת פרעה זאל זיין לעבן די ארון, און מ'האט איר געדארפט ארויסרוקן פון עיר דוד, האט ער געבויט א שיינע פאלאץ לעבן עיר דוד, ס'איז אין די מילוי. והעלה שלמה שלש פעמים בשנה עולת שלמה על המזבח, יעצט מיט די גרויסע רחבות וואס שלמה האט, מיט דאס וואס שלמה בויט יעצט, דארפסט פארשטיין, כלל ישראל gradually גייט העכער און העכער און העכער און העכער, פון בעצם פון תקופת שאול המלך, דורך די גאנצע תקופה פון דוד המלך, ביז דא איז כלל ישראל, יעצט אין די personal לעבן פון שאול און דוד איז דא ups and downs, אבער בעצם יעדער איינער פירט כלל ישראל אויף א העכערע שטאפל און העכערע מדריגה, ביז at the end פון דוד'ס לעבן איז כלל ישראל האט א empire בעצם, כלל ישראל האט א ריזיגע שטחים, שלמה המלך טוט וואס דוד טוט נאר אן די sword, ער טוט עס מיט allegiance, מיט געלט, מיט taxes, מיט power, ער נוצט די שטח וואס דוד האט אים געגעבן, ער maintain ט עס, אבער נישט נאר ער maintain ט עס, ער ער גיבט צו, יעדער איינער וויל זיין זיין חבר, און ממילא שלמה המלך ברייטערט די השפעה פון ארץ יהודה וישראל, כלל ישראל פון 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 די מלכות ישראל, ער דורך זיין א איש מנוחה, און מיט allegiance מיט בת פרעה, מיט באלד זען מיט מלכות שבא, מיט חירם, מיט כל מיני מענטשן, אבער מיט דעם אלעם שלמה המלך איז נאך אלץ א בית המקדש מענטש, והעלה שלמה שלש פעמים בשנה ראשונה עולת שלמים על המזבח אשר בנה לה' והקטיר אתו אשה לפני ה' ושילם את הבית, און ער האט צוגעענדיגט די איז יעצט חוץ פון די מאמר המוסגר, וואס קען זיין מ'האט דאס געדארפט שרייבן צוזאמען מיט בת פרעה, ווייל בת פרעה איז אביסל א uncomfortable part, אזוי ווי מ'גייט זען שפעטער אויך, בת פרעה איז אביסל א uncomfortable issue מיט שלמה המלך, וויל מען זאגן אז at least אין די beginning האט שלמה המלך נישט פארלוירן זיין focus. שלמה המלך מיט דעם אז ער איז געווען חתונה געהאט מיט בת פרעה איז געווען זייער obvious לכאורה אז דאס איז מצד א tactical און political move, און ס'איז נישט פאר די sake אוו די פרוי אליין אדער פאר די marriage אדער פאר די פרעה אליין, פארקערט ס'איז דא דא א קלארע focus אז מ'האט איר ארויסגערוקט פון עיר דוד ווייל די ארון איז דארט, מ'האט איר געבויט טאקע אין די מילוי א הויז, אבער מיט דעם וואס איך זאג דיך מ'האט געבויט אין די מילוי א הויז, זאג איך דיך גלייך אז שלמה המלך גייט נאך אין די בית המקדש און ער טוט נאך און ער מאכט נאך, ווייל שלמה המלך איז connected צו די בית המקדש אינגאנצן. פיין. יעצט גייען מיר צוריק צו שלמה המלך'ס expeditions, און דאס איז לכאורה מסתמא פון די גרעסטע זאך וואס שטייט ביז יעצט, איז ואני, אני מיינט א שיף, אניה זאגט מען אויף עברית, אז אבער ס'מיינט נישט איין שיף, ס'מיינט א fleet. שלמה המלך basically האט געמאכט א navy, א navy. און דאס איז א חידוש עצום, יא, מיר כלל ישראל בכלל נישט געווען אין די position ביז דעמאלטס, צו זיין א מאן דאמר אין די world of trade און commerce און דאס required די real big boys, אבער שלמה המלך sons ונקם ואני אסור על המלך שלמה בעצם גבר אשר אשר את אילות למילת על שפת ים סוף אויף סוף די ים סוף בארץ אדום וואס דאס איז בעצם די ארץ אדום וואס דוד המלך האט שוין מסדר געווען די אדומים און די אידן זענען שולט דארט וישלח חירם באני יעצט חירם מלך צור צור זיצט אויף די וואסער צור'ס power אזוי ווי מ'זעט אין יחזקאל אויך איז זיי זענען געווען ship makers, זיי זענען געווען, זיי זענען, זיי האבן געמאכט מיט wood, זיי האבן געמאכט ships מיט wood, זיי זענען געווען, זיי זענען געווען די, די, די מענטשן וואס האבן געמאכט די שיפן, איז ממילא חירם וואס איז די אלטע ally פון שלמה, איז ער האט ארויסגעהאלפן דא, ער האט זיך אנגערופן ווארעם, באני האט ער געשיקט צו אנשי אוניות יודעי הים, עם עבדי שלמה, מחנך צו זיין די גאנצע, די, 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 די trade פון, פון seafaring און. און די גאנצע idea פון פון וואס מען דארף דא טון, ויביאו האופירה זענען געגאנגען קיין אופיר דאס איז אין אפריקע, ויקחו משם זהב ארבע מאות ועשרים ככר, אפריקע איז דאך די רייכסטע פלאץ אין די וועלט בעצם מצד natural resources, און מען האט גענומען פון דארט א געוואלד פון גאלד, ויביאו אל המלך שלמה, און געברענגט פאר שלמה המלך. על כל פנים, אין די אין די אין די אין די פרק וואס אונז האבן יעצט געזען, איז די ערשטע האלב האבן מיר געזען, די צווייטע האלב פשוט רעדט פון שלמה המלך'ס. tremendous ambitions מצד אחד, ער בויט ריזיגע שטעט, שטעט וואס זענען געווען בכלל ביי די גוים ביז יעצט, וואס זיין מחותן האט אים ארויסגעהאלפן דא, און אביסל, און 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 שלמה האט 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 הונדערטער טויזנטער ארבעטערס, און מען בויט שטעט, און די שטעט האט מען געטראפן היינט, archaeologists האבן געטראפן די שטעט אין גזר און אין און אין אין חצור, די שטעט זענען נאך דא היינט, און פון די צייטן, מען האט נאך די ruins פון די צייטן פון שלמה, ריזיגע גרויסע חשוב'ע שטעט, און און שלמה האט געבויט ירושלים און די מילא, און ער טוט, ער בויט, ער מאכט, ער ברענגט נאך קרבנות, ער איז committed פאר די זאך, ער איז ערליך, ער איז הייליג, און און ער בויט א navy fleet, ס'איז דאך ממש מורא'דיג, און די אלע שמוציגע ארבעט טוט מען מיט די undesirables, מען טוט עס פון שיריים פון די גוים וואס זענען דא געבליבן, אידן נוצט מען פאר די חשוב'ע דזשאבס, די גוים נוצט מען פאר די ביליגע דזשאבס, און וואס קען זיין בעסער, כלל ישראל איז בעצם איש תחת גפנו איש תחת תאנתו מיט א בית המקדש, און מען דינט די אייבערשטער, ס'איז בעצם ממש משיח'ס טעג. יא.